はマリカです。今日は、パリの有名なスーパーといえばモノプリなんですけど、そのモノプリに日本のものがどれだけあるか調査してみたいと思います。今下の食料品とかいっぱい売ってるとこに来ました。こっち来たら美容品ですね。シャンプーとか髪染めるものとかブラシとか、なかなか日本のもの見つからないですね。やっぱロレアルとか多いですね。パリなんで全部ロレアル。C'est très connu? Plus connu. Ah, plus connu. C'est le plus connu, oui. これめっちゃよく見ます。フランスのスーパーとか文房具屋さんで。Ça me rappelle des mauvais souvenirs. L'école. パイロット見つけました。このフリクションボールとかも売ってます。フランスに消しゴムで消えるペンです。うわー、結構なスペース取ってますよ、フリクション。やっぱ文房具って結構日本のやついいなってこっち来てからめっちゃ思います。 Les stylos japonais, ils ont la réputation d'être très précis. Ils sont utilisés par les architectes pour la géométrie. Donc, les marques comme Pentel, par exemple, sont très utilisées pour le design, pour l'architecture. Les stylos japonais ont la réputation d'être très précis et de très bonne qualité. やっぱ日本の文房具って海外の人から見てもいいものっていう印象らしくて、なんか嬉しいですね。でこれはもう日本でもみんなプラザとか、日本のプラザとかでめっちゃ見ると思うんですけど、ビッグです。私も中高時代めっちゃこのペン可愛くて好きでした。めっちゃ買ってました。もう全然違いますね、値段が。パイロットは3本で7ユーロとか、ビッグは3本で 3.99 とか。ブラシ、あピカチュウ、ピカチュウの歯ブラシありました。 Très mignon. あー、はい、 Il est très connu, Pikachu. ピカチュウはフランスでもめっちゃ有名らしいです。こう冷感剤のコーナーです。多くないですか？こんだけありますよ。匂い気にする人が多いんですかね。ガブとかやったら日本でも有名なブランドですよね。あとニベアとか日本のブランドのものは見当たらないですね。これは顔用の石鹸ですね。あ、ビオレ。何やろ。ビオレって、あ、これ私日本で愛用してました。これを水にちょっと濡らしてこのシートを鼻とかに貼って10分ぐらいして剥がしたら毛穴がすっきりするんですよ。フランスにこれ売ってるってちょっとびっくりしました。 Et celui-ci, ça fait mal, hein. Ça, c'est la meilleure marque pour, que tu peux trouver en grande surface. Ça marche bien, mais ça fait mal. シートマスクパックですね。フランスってめっちゃパック高いんですよ。日本って結構手軽に手に入るじゃないですか、安くで。私もだから毎日のようにパックしてたんですけど、フランスやったらめっちゃ高くて、これ1個 4.99 ユーロとかするんですよ。1個ですよ。高くないですか？びっくりして、私日本から買いだめして持ってきました。あ、これ韓国のやつで、やっぱパックとか美容系って韓国有名ですよね。 Je n'ai pas beaucoup vu de Français utiliser ça. Je ne pense pas que ça soit très populaire. 日本のこけしみたいな柄のノートです。Les poupées japonaises. Oui, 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 oui. traditionnelles. En bois. C'est mignon, hein. Ça va?
Les Français aiment bien l'esthétique japonaise, donc c'est toujours très joli. Et ça, c'est probablement pour les jeunes filles, peut-être 14-15 ans, quelque chose comme ça. 食料品行ってみましょう。 Très ancienne variété de tomates, c'est très très bon. 昔こんな形してたんですね、トマト。なんか C'est meilleur, 変な形で可愛い。 c'est plus souple. Pour les Français, le bio c'est très important. Il y a plus de bio en France qu'en Belgique, en Suisse, en Angleterre, en Espagne. C'est très facile de trouver du bio. Je pense que pour les Français, la qualité de la nourriture c'est très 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 important. Le prix est proche du non bio. あ、なんかこんなの売ってた、ウサギが食べてそうな人参。なんかわかりますか、この葉っぱがついてて。ウサギが持ってそう。 Ah oui, c'est très intéressant parce que avant, dans les années 50-60, il fallait que les légumes soient très propres. Et maintenant, il faut laisser la terre, il faut laisser un petit peu. Si tu montres une carotte comme ça à un Français d'il y a 50 ans, il va te dire non, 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 je ne veux pas acheter ça. Mais maintenant, il faut laisser pour montrer que c'est naturel. 全部日本のものです。日本のものっていうか、日本のもの。親方っていう名前の味噌ラーメン。味噌ラーメンですね。あ、豆腐。なんか豆腐がこの紙パックのジュースみたいな容器に入って売ってます。本格豆腐で、お醤油もちゃんと売ってますね。この大きさで 3.2 ユーロなので、まあそんな高すぎではないですよね。あとごまとか、あ、お寿司用のお酢も、寿司酢も売ってますね。こちらエスビネガーで寿司酢で、こっち海苔ですね。海苔巻き用の。あ、これって手巻き寿司する時の巻くすだれみたいな。あ、これラムネですよ、ラムネ。なんかフランスでもこの姿で売ってるのと見るとちょっといいですね。2.05 ユーロです。あー、お寿司めっちゃありました。なんかもう全部にサーモン入ってます。カリフォルニアロール。なんかもうスパイシーロールとかちょっと。Les Français adorent les sushis. Beaucoup de Français. C'est pour ça que même dans un supermarché français, tu as un coin que pour les Japonais, que pour les choses japonaises. Parce que les Français aiment beaucoup la nourriture japonaise et ça a beaucoup de succès ici. Il y a plus de place pour la nourriture japonaise que pour les autres nourritures d'autres pays. パリに来てからめっちゃ思います。なんかフランス人ほんまにお寿司好きやなって。日本の食べ物めっちゃ好きやなって思います。出てきました。結構日本のもの売ってて、特に食料品とか文房具とかに多かったです。やっぱり日本のものってフランスでも人気なんやなって思いましたね。日本の食べ物って結構フランスでも人気やったりするんで、需要があるんかなと思いました。日本のものいっぱい見つけれて楽しかったです。じゃあここら辺で今日はさよなら。